for the gift of life. May maghihatag kang Denden, Lord. And Lord God, thank you also, Lord God, for extending his life until now. And we thank you, Lord God, for the gift of Denden sa among kinabuhi, Lord God. And Lord, we pray to you, we lift up to you, Lord God, sa birthday ni Denden karon. We pray, O Lord God, na mudako si Denden, Lord, nga buotan nga bata, masinabtanon, may gugmaon, ug labaw sa tanan, respectful, Lord God, sa iyang parents, ug diya kanimo Ginoo. We pray, O Lord God, that you will bless his footsteps, guide his path, O Lord God, sa maayo nga dalan ngayong pag-agian, Lord. Ug among giampo, Lord God, nga himsugon mo siya sa tanang higayon sa iyang kinabuhi. Ug among giampo, Lord God, nga mahimong successful, Lord God. Makahuman siya sa iyang pag-eskwela po, Lord God, ug mahimong successful sa iyang kinabuhi. Uban yung mga ginikanan, Lord, ug kanamo nga nagmahal kaniya, Ginoo. And together, Lord, we pray that you will bless each one of us the best of health all the days of our lives. And of course, Lord God, we pray for Denden's parents, na imo silang dasigon sa matag aglaw, Lord God, nga unta, Lord God, nga imo silang gayran sa pagpadako ka Denden, Lord God. And then, Lord, we pray nga successful, Lord God, ang ilang kinabuhi, Ginoo, nagtupuhon. Kining tanan among gipangayo, gipasalamatan sa inyong anak na sa Jesucristo nga among mangluluwas. Amen. Okay, sing happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Wala ka na. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Make a wish, a wish. Close ang eyes, close. Close. You wish. What's your wish, Denden? Blow. Puno na